Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah wa bihamdih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdah, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah, wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Wa la haula wa la quwwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin ibni Abdillah al-qaimi bihuquqillah ma daqat illa wa farrajahallah. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa farij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wansyur wahfaz wa ayyid nahdhatal watani fil alamin. Haqqi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma ba'du. Tiang hormati para guru-guru tiang, segenap pengurus masjid, Bapak Ibu tiang, inaq tiang, selaku jamaah rahimani wa rahimakumullah wa hafizakumullah. Tebareng-bareng bersyukur pada Allah Subhanahu wa Ta'ala, pada kelem ini masih sadiq nite nikmat siq Allah Ta'ala, bareng-bareng ite gawe salah sopoq kewajibante. Jari nuntut ilmu ini ndah kewajiban. Tetoaq, apalagi tebejik, bajang, toaq, apalagi ini kewajibante bareng-bareng. Maka pantes te bersyukur pada malam hari ini, mauq ite izinangne siq Allah Ta'ala bareng-bareng iktikaf di rumah Allah, berniat silaturahim, berniat nuntut ilmu. Nah, mudah-mudahan apa yang kita lakukan ini dicatat oleh Allah Ta'ala sebagai amal ibadahte, dan mudah-mudahan kita diberikan keistiqamahan pada perbaikan dan kebaikan. Amin. Salawat beriring salam kita hadiahkan kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam dengan ucapan, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan ite selapuqte mendapatkan syafaat beliau di dunia sampai akhirat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Inaq tiang jamaah mudzakarah rahimani wa rahimakumullah, hafizakumullah. Marang kate pertemuan iwal-iwat ino bahwa sesungguhne dengan amunne berilmu, maka selapuq pegoyanne, siruan tadaqne, dakaqne jamaq-jamaq, ndeqne jari ibadah, ini jari ibadah. Amunne taoq ilmune, amunne taoq carene. Nah, marang kate siwal-iwat ino. Nah, maka insyaallah leq kelem ini tebace bareng-bareng. Apa ino? Adabun naum. Adabte mun temele gin pade tindoq. Ke sebagian rugin sebut teka. Nangke tebace nate ini, kitab ini karangne siq Imam Al-Ghazali, syarahangne siq Imam Muhammad Nawawi Al-Jawi aranne ini. Nah, jari tindoq ini bedeang adab, bedeang care. Aganne ngumbe, aganne tindoq tesino itungne pahale, itungne ibadah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadang ite ndeq, wah, bayang isep, pak, pedem, wah. Ndaraq adep-adep. Apa tujuante tindoq? Wah, gante ngilangang lelah. Dino dang mauq dang kano. Nah, agu nengke jene. Agu ndaqne sekedar ino dang mauq te. Ni araq carante mun tetindoq ino. Oh, jarine ngano. Kadang araq dengan tindoq. Setel TV. Suwe-suwe TV no mantu bareh. TV no nyale kan ati jema aja padam. Nah, angke te kita nah. Kira-kira araq ke dengan ibu-ibu. Kadang araq dengan sebelum tindoq wajib mantu TV. Oh, ketimaq. Kadang juk beru mantu no, papahne bagus kan biasane sinetron ini. Papahne bagus apa ne bersambung. Kadang ibu-ibu ni aku gadak, tak ju nak kanya kantak kalabat kawannya. Oh, iya deh, mana nang ale TV ndak. Dere-here dang, dengan ya meta kepeng no ida remon. Ha, jadi nak kata kita umbing-umbing carante agan pedemte tindoqte diitung ibadah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa ngenal itu ibadah itu? فإذا أردت النوم فعليك بآدابه الثمانية. Amun de pade tindoq, nah, ngenal itu ini Imam Ghazali, maka agan tindoqte mauq pahale. Kan itu te mauq pahale. Nah, hendakne balu ene carante. Nah, jadi araq beberapa neke adab tegawe gana tindoqte mauq pahale tindoq nu. Kan engke langsung ida ngaduang ini, papade tindoq le balik keduang langsung ini. Ya, kata-kata ngaji pun ada keduang aja. Oh, kan mega anu. Namun tabu ngaduang amalang, amalang. Nah, selapuq tini. Nah, ini terutama ida wah toq kena no, toaq-toaq no, usahayang tetindoq-tindoq te mauq pahale. Nah, apa ngana pertama? الأول الاستقبال كما قال: فابسط فراشك مستقبل القبلة. والاستقبال على ضربين، أحدهما استقبال المحتضر وهو مستلقي على قفاه، واستقباله أن يكون وجهه وأخماصاه إلى القبلة، وهذا استلقاء مباح للرجال ومكروه للنساء. وثانيها وهو سنة، نم على يمينك. Nah, i pertama ino badaqne ita amun tetindoq ino, hendakne tindoqte andang kiblat. Mune bau. Dadi amun bau te mbote otak timuq ranjang o. No, laguq ini mun memungkinkan. Mun ruan tadah otak de je ndak ke sedaq balen de. Sedaq de ke otak timuq no. De bau wah ino. Laguq ida sande ndeq deman miaq bale. No, pikirang ino. Jadi otak timuq. Nah, ni kena otak timuq, kena. Oh, jadi andang kiblat gitu. Nah, kena, kena. Jadi badaqne sekali lagi, hendakne mun tetindoq ino ndaq lupaq tindoq ngandangin kiblat, marai beruq no kurang lebih. Otak timuq ida. Nah, jadi ngane ida tindoq de. Nah, jadi ya, pernah pertama andang kiblat tangkun tengah. Bahkan ite ndaraq tadah ndi ndaraq andang-andang. Apalagi delah begoyan ngone le bangket ini. Oh, ketrik dang otak de le galang, eler perasa ini wah. Ndeq tuah mikirang andang be aku tindoq ndeq wah. Kan engke mun bau jane. Mun demesi misalne sehat seger, toq darang andang kiblat, memungkinkan ni tenggawe, adeng-adeng sike, tebu gawe tandang kiblat isite. Nah, ne kena pertama. No, jadi sekali lagi, mun bau jana ndaq lupaq, mun tebau tindoq te sino andang kiblat angkun te si tindoq sino. Nah, ne andang kiblat. Oh, no pertama. Oh, jadi na otak timuq ite. Nah, kemudian وثانيها نم على يمينك. Berikutne mun bau tindoq te ino, hendakne ane yang kunte otak kanan, andang kanan, kurang lebih. Nah, engke ku tindoq deh, degitaq. Mulai canda tindoq. No, jadi otak kanan. Tapi tenang ni tenang. Aku goyo ruan ni, mbe je melen, ruan tak ada otak deh. Otak kanak. Oh, anu angkun deh, nggak tindu. Oh, ndak kau tak bembe. Bukan tamu pahala ini. Nah, kan hitung ibadah. Terus ibadah itu apa ngana? Wa amman naumu 'alal wujuh fahuwa naumu syayatin wa huwa makruh. Ke nengke jene. Sedangkan tindoq dalam keadaan ndeq keruan andang. Tindoq mbe-mbe je mele andang wah. Naumu syayatin. Ino model tindoq setan. Tuh, hai gerang tindoq mbe-mbe andang. Kan teduq ide, duit ide ruaq kene ni. Nangke ya ndak macem-macem. Nah, ini kitab apa pada ite, ndeq ite ngarang-ngarang. Terani ke ngarang-ngarang ite. Dengan si tindoq ngekeli andang kiri, ngono kadang andang bawaq ngono. Ino ngene an-naumu 'alal wujuh naumus syayatin. Tindoq macem-macem andang, ino petindoq letan ino. Ino setan ino. Nak macem-macem andang. Nah, ya ngene tene wadah ite. Nah, sehingga ulama no badak ni te. Jadi Bapak Ibu tiang, tetindoq dalam keadaan ngenene, ine dakuan, apa arane, tindoq dalam keadaan andang kiblat, tindoq dalam keadaan ndeq nandang macem-macem. Ino sebenarne menurut kesehatane bagus ndah ino. Jadi tetindoq andang kanan bagus, apa arane no? Ah, jadi iaq te bagus ya. Coba tetindoq ngene. Lelahan ite beriaq. Untung be arane ni. Kelak arane. Aku mau dengan aja. Mai idak pe. Oh, jadi nah, nak girang tindoq nandang bembe. Kenapa? Leq sopoq riwayat badaqne ite. Nah, nih sopoq riwayat, riwayat Imam At-Tirmizi. Nih sahih dalilne. Apa ngana? جاء في كراهية الاضطجاع عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وأرضاه، رأى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم رجلا مضطجعا على بطنه، فقال: إنها ضجعة، إن هذه ضجعة لا يحبها الله. Nah, leq riwayat si lain badaq ni te. Jadi sekali lagi, tindoq andang macem-macem, ino ndeq bagus. Termasuk tindoq tian andang bawaq, apa arane no? Engkalep. No, ino. Oh, jadi termasuk tindoq engkalep no, nah. Tene badaq ni te bahwa ino petindoq, jadi leq sopoq waktu Baginda Rasul gitaq dengan tindoq, tindoq engkalep, otak bawaq. Nah, setelah ino apa ngana Baginda Rasul? إن هذه ضجعة لا يحبها الله. Ye, ngana. Petindoq si ngene modelne, petindoq si ndeq tedemenan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Petindoq si ngumbe andang bawaq engkalep. Ha, ndaq. Ngumbe taraq bije jarin te beaq tengeno angkune tindoq. Mun ie bebeaq je ndeq nulaq salaq. Ndeq ngumbe-ngumbe, mun bebeaq. Ha, karena ndeq neman kena haddut taklif. Seran haddut taklif ino, dakaq nenggaweq dose salaq, misalne bebeaq ini, ndeq neman, apa, itung, jari bedose. Nah, laguq amun ite, ito apa lagi wah baleq jane. Nah, ini jane ndaq. Ngumbe araq dengan sakit, nengeno doang to nemaiq sine pedem. Ah, ino je darurat ino, sadiq. Ndaq paksa lagi, ndaq ngani ngenang kun pedem. No, no, keno, ite lagi tak apa. Ndaq keno dengan. Mun sakit. Laguq mun ide si sehat seger no jane, ndaq macem-macem. Pilen cara andang no tindoq. Coba Islam no hebat nah. Andang te tindoq no ndaq ngatur ni ya. Luar biasa. Ni padahal sepele kan, bilang jelo, bilang kelem tetindoq. Laguq diatur supaya apa? Marang kate si wawan liwat, supaya tidur kita itu dihitung ibadah oleh Allah Ta'ala. Gen petindoq, tetetindoq-tindoq nenilai pahala. nerepot malaikat nu gen nyatet. Nah, kemudian berikutne, ape ngarane leq sopoq, ape riwayat Baginda Rasul? Nah, jari leq dengan Abu Dzar, marra bin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Araq sahabat aranne Abu Dzar. Ini sahabat, salah sopoq sahabat si luar biase sahabat. Jari beliau ini, wah, leq sopoq waktu, balene gubuk ini kata beke, leq gubuk ini buiq kene siq api. Buiq kene siq api. Setelah buiq kene siq api, ternyate ngelapor dengan, "Hei, Abu Dzar," ngene, "ndaraq tadah. Woi, wah, balen tekene siq api." "Aduh, ndeq," ngene. "Ndeq sadu." "Aduh, ndeq." Due kali araq dateng malaekat, "Hei," ngene, "ndaraq tadah. Kan aku ni rapet balengku kance ide," ngene. "Aku balengku buiq, wah. Kuran tadah ndaraq selamet balen tenuh leq dusun inu siq api ini." "Ndeq," ngene beliau. Nah, artie rapet beliau kance Baginda Rasul sehingge riwayatang hadis ini kan. Setelah inu araq pas leq deket balene badaq, "Ngene, balen tekan bertetangge ite," ngene. "Le, ndaraq tadah, buiq dokoqan balen te siq api, wah." Ape ngene Abu Dzar? "Ndeq." Bengaq dengan si telu ini, si bebadaq ini. "Eh, umbeqne tende," ngene. "Ndaraq badaq tangan dong ini, ndeqne sadu doang dengan ni balene terbakar," ngene. Ape ngene jaq Abu Dzar? "Hei," ngene. "Jari aku ni bedeang aku doe. Araq doe ajarne ku isiq Baginda Nabi. Mun tebace doe ini, insyaallah balen te, isin balen te, ndeq lagi kene-kene siq musibah sing ngeno-ngeno modelne. Api, banjir, ke macem-macem, ndeq lagi," ngene. Tetu, tesetelah inu ketu dokoqan sahabat ini, ngitaqne, ape aranne, balene. Tetu, pucuk-pucuk balene ndeq naraq kene dokoqan siq Abu Dzar Al-Ghifari ini. Kenapa? Ie ngamalang doe dengan Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nah, ngamalang doe. Mbe ke doe? Bale aning deh, ju manuk putih, oh. Belo doe ino. Begaq belo ino. Amalang ne bilang lemaq. Insyaallah, ite tejagaq. Bahkan kiri, kanan balen te 16, julu 16, kiri 16, mudi 16, 16ne, insyaallah dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mun tegirang amalang. Nah, ciri beliau ngeriwayatang hadis ni ape ngene? Marra bin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa ana muttaji'un ala batni. Farakadani birijlihi wa qal. Jari leq sopoq waktu ngene Abu Dzar, "Bewah ite kenyekan tini tindoq," ngene. Bekenyekan tetindoq, ternyate dateng Baginda Nabi. Tegene dateng Baginda Nabi, ternyate model tindoqku, ngene sahabat ini, kenyekangku tindoq dalam keadaan, anu, engkalep. Ngeno aku tindoq, ngantok tuh, ngene sahabat ini, singaq bebase. Setelah ino, basan te, keneen, si nae, uras. Nae kedungan si Baginda Nabi. Cih, uras. Ape ngene? "Ya Junaidab, innama hadhihi daj'atu ahlin nar." Cih, ndaq ngeni siq pedem. Toq, deke ngene si Baginda Nabi, pedeman dengan sing kalep ngene, kalep ki. Ini pedeman ahli nerake. Ye engko nelepaq dengan ahli nerake lo nino. Akan ndaq nang anu cara ente tindoq ngene. Oh, ke, kamu naraq masih tindoq kalep-kalep ruan tadah. Wah, wah, dengan engke. Dia cara ente tindoq. Nah, ya sekali lagi, ndaq tindoq ngene tabiq no. Ndaq. Muruq cara ente tindoq. Jadi pertama andang kira, kedua ndaq andang bembe petindoq nu. Nah, nih. Bengumbe tekane tetoq angkun te, papa te si kelimpian. Karena dengan kelimpian ini kan macem katne. Andang bembe yang ditetoq ya. Yang penting pertama ne tandang kiblat. Setelah ino jaq bembe andang te. Yang penting pertama ne andang kiblat. Jari pertama nang kiblat, wah ino je bembe andang, doang ndeq bembe. Yang penting awal dah. Betotoq be angkun tekan. Aran dengan pedem ini kan kadang maraq bate ulu dengan. Aran bate ulu no meni tebit daging geluit. No masih dengan araq pedem anang anu ndah. Makane tetaoq mbe gananing. Nah, dengan mono ati ndo ini. Nah, jadi no kedua. Telu. Nomor telu, badaq naite, apa ngana laite, bi an tanama ala taharatin. Hendakna tindoq dalam keadaan suci, bareng kate wah liwat. Tindoq dalam keadaan wah ite wudu. Wah ite wudu. Bareng kate surat kan sebutne sebagian faedahne, keutamaanne mun tetindoq dalam keadaan wudu. Nangkene sebadaq ite, mbe lengan abit meni nie kurang lebih leq kitab bebadaq ite. Ape jemuqne dengan mun kenti tindoq dalam keadaan berudu? Nah, leq riwayat badaq naite, riwayat Imam Ibnu Hibban dalam kitab Sahih beliau jilid 3, halaman 328, araq riwayat itu. Apa ngana? An Muadz ibni Jabalin, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qal, "Ma min muslimin yabitu ala dzikrin tahiran fayata'ara minal laili fayas'alullaha khairan minad dunya wal akhirah illa a'tahu iyyah." Ndeq naraq dengan tindoq. Tindoq neno dalam keadaan suci. Wan wudu. Ha, jadi waq wudu. Nah, setelah ino tindoq. Ya, kan dengan biasane mun kenti selesai wudu, biasane araq dengan kan salat sunat wudu ya. Nah, jadi mun bau sebelum tetindoq, wudu. Setelah tewudu, salat sunat wudu. Bedoa tipaq Allah Taala, illa a'tahu iyyah. Mun tekenti bedoa selesai tewudu sebelum tetindoq, angkat umaq pepetendek, tesadeq ite side-side Allah Subhanahu wa Taala. Nih, ape mauq te pertame tindoq dalam keadaan berwudu. Jadi ngendeng, wah, ape jendeng, laguq si bagus-bagus. Ya, kanggo ngendeng si cenge-cenge. Nah, kenapa? Mun araq dengan ngendeng bagus tipaq keluargane, ino malaekat no ape ngana, "Walaka aidan." Oh, ida ndah. Ngana malaekat no. Laguq mun araq dengan bedoe cenge tipaq batur, ape ngana malaekat no? Ente ndah mauq ngana. Makane ndaq doe secenge-cenge. Bagus-bagus tedoayang meton jarinte. Nah, ne mauq te pertame jari mun araq dengan wudu, setelah ne wudu salat sunat, angkat ime bedoe sebelum tindoq, ape jaq hajatne insyaallah diberikan oleh Allah Taala. Ni baginda Rasul epen basene, leq riwayat Imam Ibnu Hibban, jilid 3, halaman 328 ibru sini. Nah, no pertame. Dua, neleq sopoq riwayat endah. Badaq nite, wa an Ibni Umar qal, qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ni wah sebut te si wali waktu. Ape ngana? "Man bata tahiran, bata fi syi'arihi malakun, falamma istayqidha illa qalal malak." Ape ngana? "Allahummaghfir li abdika fulanin fa innahu bata tahira." Nah. Ndeq naraq dengan tindoq, kecuali dengan ino tindoqne ino dalam keadaan wudu. Bata fi syi'arihi malakun. Malaekat no ngulu ngene leq deketne, leq bulu dengan ino. Ngulu malaekat leq bulunte. Ite tindoq ku kirimange malaekat siq Allah Taala. Ape gawene malaekat ini? Doe ngene malaekat ini. Bedoe tipaq dengan tindoq. Ape kate bedoe? "Allahummaghfir li abdika fulan." Ya Allah, ampunin dosa hambande ni pedem ini ngene. Oh, kenapa? Fa innahu bata tahira. Karena dengan ini tindoq dalam keadaan ie udu, dekuan. No kata malaikat ini. Jadi malaikat no ngangkat ume, kirim leq atas otak te, atas bulun te, gune tetaoq. Laguq ini bagi dengan si tindoq dalam keadaan udu. Jadi ite tindoq mauq pahala, mauq istighfar dengan malaikat. Mbe lengan te mudah. Apa ino? Ndak lupa udu sebelum tetindoq. Nah, nih hebat nah. Maka masya Allah tabarakallah, ini santar isina luar biasa. Padahal jamaq-jamaq ruene dengan si udu ini. Marang kata si wali wat ino, dengan udu kance ndeqne udu, pade petindoq nah. Bone tetaoq sang nepanggalan si udu nondah kan. Ang nebalean bengkat entut si udu ondah kan. Ite taoq. Nah, jadi yang penting tewah udu sebelumne. Jadi yang penting tewah udu sebelum tetindoq. Terserah, nang ngentut, nang ngumbe-ngumbe, yang penting newah tindoq je aman lah ino. Nah, jadi yang penting mare singone ino adam kiblat, yang penting awalne. Ini ndak, yang penting awalne tandang apa teudu jeri wae. Nah, jeri wae. Nah, hebat nah nih. Nah, sehingga ke Bapak Ibu tiang mau nabu janan di, makata no ba, ndak lupa udu keh. Nah, jadi misalnya ide si girang gemat ngusuh gigi bilang kelemo, udu julu, ampuq tindoq. Ide girang misalem bisuq muke bilang kelemo, udu julu, ampuq tindoq. Nah, begaq-begaq ini kan. Nah, kemudian riwayat si lain sino, sai-sai tindoq dalam keadaan wudu, ampun mate ngene, insya Allah matene sino mate dalam keadaan mate syahid, dekuan. Nah, oh, berarti berikutne ketelu. Pertama ngone tindoq andang kiblat, andang kanan lah kurang lebih. Due, ndak tindoq otak mbe-mbe. Telu, tindoq usahayang udu julu, ampuq tindoq. Wah, empat. An tanama taiban minadz-dzunub mustaghfira aziman ala alla ta'uda ila ma'siyatin. Wa'zim 'alal khair li jami'il muslimin in ba'atsakallahu ta'ala. Nah, berikutne model te amun tetindoq ino, badaq ite si nomor berikutne. Apa ino? Ndak lupa mun tetindoq ino usahayang te dalam keadaan istighfar. Piran ke istighfar? Ambil dengawek istighfar no, ambil dari tindoq no. Astagfirullah, astagfirullah. Nah, aku dengan ke aja guyu, ambil motor TV tindoq. Apalagi ini istighfar. Ini lebih keren malah ambil kena HP tindoq ye. Oh. Oh, napa ujan awek ini, ini. Nah, awek nah. Nah, nih. Mustaghfiran lahu, tainding istighfar tipaq Allah Subhanahu wa taala mun tekati tindoq ino. Nah. Oh, awek. Sampai piran te istighfar te? Sampai de padem. Apa ngene le riwayat? Lah, sang berat alu dia perkara kilin nepet tebaca. Nah, araq nih badaq ite nengkene. Apa ngene le riwayat Imam At-Tirmidzi? An Abi Sa'idin Al-Khudri, 'anin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, "Man qala hina ya'wi ila firashihi." Nih, nih pada malang ini. Sai-sai kenyekene gen tindoq, rapatne tindoq no. Ha? Apa bacane? Ya'wi ila firashihi. Nene bacane. Sai-sai nyebut ini sebelum tindoq. Jadi tege te menuju tindoq ino. Nah, bacane kayak. Kan baru ini temi telangan ni kira-kira araq kelahan te sang ndeq tepaya ngawek kena ini. Atau angaraq ide ruan tada apa pada mantu TV no ambil istighfar. Astagfirullah. Ngono. Tu TV belum tindoq. Aku goyo ni, fokus leq TV ni. Nah, jari amun ndeq tebau ngeno, ne bace ngeno. Sai-sai bace ine. Ine tebace ngeno. Apa ngeno barani ta, apa kata tebace, pire kali tebace, apa mauqte? Nah, ne badaq ni te. Tebace astaghfirullahalladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Apal deh insyaallah ini. Astaghfirullahalladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahalladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Pire kali? Salasa marratin. Telu kali. Piran? Sebelum te tindoq. Apa mauqte? Ne, badaq ite. Ghafarallahu ta'ala lahu dzunubahu. Allah Ta'ala gen ampunang dose salaq dengan si bace ino hiberu ino. Bahkan leq riwayat selain apa ngene? Wa in kanat mithla zabadil bahr, wa in kanat adada waraqis syajar, wa in kanat adada ramli alijin, wa in kanat adada ayyamid dunya. Riwayat silin badaq ite. Sai-sai bace si beru ino, astaghfirullahalladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih, bubu telu kali sebelum tindoq, ampunin ne dose salaq te. Dakaq dose salaq te ne lueq. Mare buih leq lautan ngene tini. Dakaq dose salaq ino mare lueq gegedeng. Gegedeng ape itung ini? Mun de bedeang paoq kire-kire wah ide ngitung gedeng paoq deh. Ndeq doah. Buaq deh tuah ngitung, apalagi gedeng. Ipe ye ni? Tegawe ngitung konoq-konoq kan. Ino ampunin ne dose salaq te, tebace ini bubu telu kali nah. Mau kapal sing ngene-ngene no. Ni sing ngene-ngene dapal. Inde cilokaq aja dah kali laq ngapal, kata ide apal dangke. Kuat itu denger banu mangke ini kuat masih denger malangan dangke ini. Menyuran keneq-keneq ne, dah kana rasa kejik. Mun ndeq tamalang girang telupaq. Apalagi dai toaq-toayan kejik no, nengke paham. Ndeqman sugul ju ilang. Kadang nu dengan toaq ini. Jari lagu mun tamalang aja insyaallah. Ndeq lagi ilang-ilang. Bubu telu kali. Piran? Sebelum tetindoq araq telu kali dah. Astaghfirullahalladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Bu telu kali, insyaallah ampunin ne dose salaq te siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ini ndak lupa ini. Tindoq te ino kaduang siq istighfar. Kan araq di antaranan dah sebelum tetindoq ino, temaapang dah dengan-dengan si ruan tadaqne. Wah, ye, ruan tadaq leq jelo ino miaq ite sakit angen. Misalne leq jelo ino, wah, ye nyakitin ite, ngono. Misalne araq dengan, wah, ndak ye, misal leq jelo ino, katakanlah, wah, ye ngerosang ite, ngono. Jari, amun abu kene, sebelum tetindoq ino, ndak telupaq. Beang kunte maapang dengan ino sebelum tetindoq. Jari araq sopoq riwayat, ino mungkin wah ide denger. Riwayat ino badaq ite araq sopoq sahabat. Kan, sahabat ino leq sopoq waktu tokol Baginda Nabi kance sahabat lain. Tegene tokol, katakanlah tokol tini leq emperan masjid tu leq sangkoq. Apa ngene Baginda Rasul? Iya, sahabat ngene. Gitaq deh. Nengke araq dengan gen tame lengan lawang masjid ini. Taoq deh ngene. Itame ini penduduk surga ino ngene. Gitaqne dengan ini araq tame. Bukan jamaq-jamaq ruene dengan itame ini. Ong bentek-bentek sandal. Jari ruan tadaq anu, ndeq teyakin penduduk surga ke ngono, angkun jamaq dengan ini. Nih jamaqne malik nyebut Baginda Nabi, sahabat, nengke mun araq dengan tame lengan tini penduduk surga ino dah. Iya malik dengan ini tame lengan itu. Jelo si jemaq ngeno telu kali baginda Rasul sebut, ternyata dengan si dateng ini, dengan sini, insya Allah ia mun teme lengan lawang ini ahli surga ini. Telu kali ia dang dateng dengan ini. Sehingga penasaran sahabat, "Ayo le, apa aja pegoyan dengan ni ah? Ruan tadah jamaq-jamaq, beke ia sebut penduduk surga si baginda Nabi kan." Nah, jadi sahabat araq Abdullah bin Amr bin As araqne. Keto ya. Jadi tagana keto tiba balina bertamu. Ya, dengan Arab ino adab te dalam Islam mun araq dengan bertemu tipaq balen te. Ino telu jelo telu kelem ino mun te sanggup jaminne, jaminne. Setelah ino je bau ndi telu jelo telu kelem. Tetu sampai telu jelo. Kan ini sahabatne ya penasaran. Jadi setelah penasaran ino bertemu lah ya. Tagana bertemu, apa gawe dengan ni sehingga sebut si baginda Nabi penduduk surga. Apa gawe? Lainne keto ning balina bertemu. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Jadi parane diriqne araq masalah kance keluargane, ya pun keto nyeluk lah bahasante. Ternyata gitaq kelem-kelem. Ayo. Bingung, ku be apa ne bingung? Kan jamaq be tahajud te dengan ini kan. Sembahyang ya laguq araq dua rakaat, telu rakaat tindo. Malik. Masa ini penduduk surga ngene sahabat ini. Masa ini penduduk surga apa ngene sahabat ni? Sang salat duha napa kencang ngene. Kita aja maq sembahyang duha, pede masih. Araq empat rakaat begoyang terus. Telu jelo telu kelem ngeno nang kita apa goyang dengan si sebut te penduduk surga si baginda Nabi. Selekene bingung sahabat ini. Kira-kira apa pegoyan dengan. Nah, tibalah waktune ternyata lagi nulik. Nah, bertemu ke jadwal nulik telu kelem, telu jelo telu kelem mana itu ulik lah yang. Tagana ulik ternyata, "Hei, sahabat, sebenarnya ke tujuanku keti ino, ino kumbuk tiangkat baginda Nabi. Soalnya baginda Nabi wah yang nengkatne bahasa beliau. Hei, nengken dih tai-dai tokol tini sahabat, araq dengan gin teme lengan tini, iteme ini ahli surga. Pakata ida dang teme telu jelo. Angkane ke melengkung gitaqne apa pegoyan de kira-kira ampun sebut ida penduduk surga si baginda Nabi. Bingung dengan ini. Iya, kan jadi tak ada pegoyanku tahajud jamaq-jamaq, ndeq ku pecolo tahajud kan. Terus sembahyang duha be, sembahyang aku be jamaq-jamaq. Nah, kain apa ku bingung malik kena apa gawe dah. Dengan ini masih bingung ya. Ndaraq pegoyan ku be jamaq-jamaq, karena dengan ini masih bejawab. Laguq araq oh ngene ngene. Nah, ke araq pegoyan ku sai. Sang ini ruan tadaqne sebutne si baginda Nabi kenapa ku penduduk surga. Nah, manjuran kan mun baginda Nabi nyebut dengan penduduk surga, tetu wae tame surga. Aku mun dengan nyebut dengan penduduk surga belum tentu mun oroh-oroh ite nyebut dengan. Pada masih mun oroh-oroh ite nyebut dengan syirik kafir belum tentu. Ngono mun Allah Taala baginda Nabi nyebut kanu tetu sih. Nah, ini apa kena sahabat ini? Awara, sai pegoyanku. Apa ino? Setiap sebelum ku tindoq. Ngene? Setiap sebelum ku tindoq ino ngene. Setiap kali tindoq wah ino. Begitu biang kelem. Mun araq dengan waq ngoneq zolimin aku, baik raosang aku, melentong aku, minaq aku sakit angen, sebelum ku tindoq wajib ngene maapang ku sebelum ku tindoq. Jarine bukaqne atene lebar-lebar. Sebelum tindoq ino ingetne sai-sai si minaq dosa salaq leq ie, ingetne lapuqe. Ampoq sebelum tindoq ino maapange selapuq dengan ino. Sebelum tindoq, setiap kali sebelum tindoq. Apa kena sahabat nyocok ternyata dah sebut ite penduduk surga. Kumbeqne ternyata ie mudah maapang dengan. Mbene istighfar sebelum tindoq, sebelum tindoq maapange dengan dah. Oh, kadang ite ni, rin, tapi araq dengan ine dah. Kadang sampai ke bawah mimpi aku nahi mele bebalas leq dengan. Ndak kere lalu. Ndak. Jadi nyocok wal afina anin nas, nah, dalam Quran. Jadi di antara ciri-ciri dengan si takwa ino telu. Salah sopoq di antarane wal afina anin nas, mudah maapang dengan. No, santar isiqne. Sekat jane ini. Pegang sekatne. Apalagi ne parah ruan tadahne, dosa salah dengan lidah juga. Coba tidak balas juga lampu udah mati. Ada dengan nganu kak, ini ku balas dia ini angan tuh, ndak ke nganu. Nah, jadi ini nih mudah-mudah sekat ini. Maapang dengan sebelum tetindoq. Sai-saina. Nang ngumbe-ngumbe dosa selamone bu sebelum tetindoq, nah rampung lah. Ndak naraq tejauq beban. Ndak naraq tejauq perangan-perangan si macem-macem. Lemeton jari ke sai-sai wah. Ndak. Jauq ah, nggak teh ngono-ngono. Sebelum tetindoq ini. Laguq mangkate beru no. Bengeno ke sekat-sekat muda ini. Nah, sekat-sekat muda. Maka ia telatih diri ta. Kadang araq dengan aran je model-model itu kan beda. Ngabang, ngabang juluq. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. Nah, jadi sekali lagi, ini di antara adab te mun tetindoq ino, hendakne ndaq telupaq ape? Ite istighfar, kance temaapang dengan siq ruan tadaqne, wah, minaq ite ndeq tedemen, minaq atente mungkin konslet sekejiq isiqne leq jelo ino, maapang ye. Sebelum tetindoq, inget ino. Nah, tengingetne ngumbe, tengingetne gen temaafang ye. Ndeq tengingetne gen tebales dendem. Kadang-kadang papane jari petugas-tugas, tandaq balen dengan, ndeq gumupe ke hai ini kan, kumbe nyakitin aku ini kan. Ndaq kene. Mun berhak mu bemauq mah dengan. Ndaq macem-macem. Maapang dengan mun ganti, ngumbe-ngumbe salaq. Nah, anu kira lebih ke. Jadi maapang. Ya ampun, leq sopoq riwayat ino kan Baginda Rasul bebase tipaq Sayyidah Aisyah. Eh, Sayyidah Aisyah, kene. Nih, araq deh. Mun de tindoq amalang ini. Ape ino di antarane amalang mele deke ngene, khatam Quran sebelum tindoq, mele. Seran khatam Quran sebelum tindoq ini kan lo sebulan dah karena ada teman khatam apa lagi sekelem, lagi sekeji, kena sekecamot kelem muka dunte. Mele. Ape amalangne? Oh, ndaq lupaq amalang. Bace kulhu telu kali sebelum tindoq. Nah, Al-Ikhlas, bahasante kulhu. Kul huwallahu ahad sampai selesai. Telu kali. Setelah ino gen temu kedua, mele muq syafaat dengan para nabi, mele ngene Sayyidah Aisyah, bace sholawat telu kali. Nah, jadi kul huwallahu ahad, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad telu kali. Telu, agen temu pertolongan doa lengan selapuq kaum muslimin. Maka ndaq lupaq baca Allahumma ghfir lil muslimina wal muslimat. Bareng dengan si bejumat ino, ino baca. Keempat, mele ide bepahala haji umrah sebelum de tindoq, mele. Ape ino? Baca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Romboqne si Imam Al-Ghazali. No tebaca. Termasuk leq ito, Allahumma ghfir lil muslimina wal muslimat. Agar ne ampunin ite dait selapuq kaum muslimin muslimat mbe-mbe engkoqne, ino ne Quran. Nah, ye. Sebelum tetindoq, istighfar juluq ngene. Bahkan riwayat si lain badaqne tapangane, "Man awa ila firashihi la yanwi zulma ahadin wa la yahqidu ala ahadin ghufira lahu majtaram." Sai-sai tageqne tindoq, ndeq naraq niatne leq atene gen zalimin dengan. Ndeq naraq niatne gen talon-talon ate gitaq dengan. Nih, sebelum tindoq. Maka ghufira lahu majtaram. Ampuninne dose salaqne isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, siwah gaweqne, siwah wah liwat. Nah, jarine, nah, hebatne. Kemudian endah, aziman ala alla ta'uda ila ma'siyatin idza staiqazta. Dait endah sebelum tetindoq ino, di samping teistighfar, temaapang dengan lain, iwan zalimin ite, ndaq naraq niat si macem-macem, net endah tebejanji leq dalem atente. Nah, ape janjinte? Teniatang bahwe ite wah-wah tegaweq dose salaq, iwah kedung-kedung gaweq te, ndeq tegaweq malik. Wah-wah tegaweq. Misal, araq dengan gaweq kesalahan, misal. Leq jelo ini. Tindoq ye. Istighfar kepada Allah Ta'ala. Tagen istighfar ngeno, jemaq ndaq tebeniat gaweq malik dose salaq. Yang kan, masya Allah, tabarakallah ni, Allah Ta'ala ino, mun araq dengan dekuan gaweq dose salaq. Kirimang ite malaikat. Thalathu sa'at. 3 jam ngene ne tokol nembutang leq deket malaikat ini. Salah dengan nyumpah. 3 jam ngolo malaikat leq deket. Petugasne, tugasne nengantine istighfar. Mun istighfar sebelum 3 jam, hapus dose salaq ino dekuan. Jari araq doang kelangane. Makan leq kitab Imam An-Nawawi, leq kitab Arba'in Nawawiyah eno. Allah Ta'ala eno bukaqna pintu maaf eno leq siang malem. Siangna untuk sai, untuk dengan i mungkin kekelem no ada salaq, siang araq langan tetulak tipaq Allah Ta'ala. Siang araq dengan ada salaq, araq kekelem bukaqna pintu maaf siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk cere eno ini sebelum tetindoq. Nah, kamu harakat si baru, sande tebau ngoreq ke tasbih no. Maka paling tidak istighfar si ngoreq no baca bubu telu kali dah. Astaghfirullahalladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Ini be baca sebelum te tindoq. Wah, insyaallah apal itu. Insyaallah. Aku kadang araq dengan lupa, kita ni tetaoq ni. Yang ndeq mele baca, kita yang mele tetaoq kan. Maka agan nepilen itu siq Allah Ta'ala mau ngamalang ini. Ke niat nengke ngamalange. Te berniat ngamalange. Jadi setiap te ngaji no, te berniat ngamalang ya apa si mau tedakaq araq sekali reto. Aku mun ini aja setiap tindoq ke malang. Dakar sekali. Jadi mudah-mudahan setiap tetindoq. Ya bahasan Syekh Hasan Muhammad Al-Masyat, guru lengan Al-Maghfurlah Maulana Syekh. Pengana kan taoq te amalan te mun toaq mate kan araq telu si ngenteng. Di antarana ilmu si bermanfaat. Salah sopoq tande ilmu bermanfaat, gawe te ya apa si mau tedakaq naraq sekali reto. Bagus, insyaallah termasuk wah ilmu bermanfaat itu, dakar sekali. Apalagi tegawe berkali-kali, wah, masyaallah, tabarakallah. Nah, ini kena mau nah. Jadi, ini kurang lebih adab te si nomor 4, amun tetindoq ino, ndak telupa tindoq dalam keadaan taiban minaz dzunub mustaghfira. Ndak telupa tindoq te ino tetobat, wah-wah, tengawe pegoyan-pegoyan si keliru sambil taweq dokoan apa, tasbih ini istighfar. Nah, nih, empat poin ini. Jadi apa namanya, pertama, andang kiblat. Dua, ndak sampai tindoq dalam keadaan macam-macam andang deh. Beka andang te kanan otak. Misalnya dia andang kiblat misalnya, yang penting otak kanan wah. Misal darat tadah kah, maka si beruq nu, otak daya be, otak daya tindoq nu. Lagu otak kanan mangane. Bawa ini ngene. Nah, ya pun para ulama tendi. Ngarah Habib Umar arane gurun telang. Beliau ino, wah, tesewayang hotel. Hotel bagus. Ya, dengan tindoq hotel ini, masya Allah, mai fasilitasna ngenjak lah bangku. Lagu toq dah ternyata beliau ndeq ada tindoq leq ranjang. Ih, tiba-tiba jemaqna, kenya-kenya tama murid beliau gitaqna. Ih, ternyata Habib tindoq leq ranjang, leq bawaq tanah tindoq. Ketoaqne, "Habib, kumbe ampun ide tindoq leq ranjang, kan ye siapang leq spring bed selapuq aku." Nah, apa bejawab beliau? "Ha, yang aneh, yang aneh. Spring bed tu ndeq araq andang kiblat. Ya ampun ide tindoq bawaq. Ndeq ampun ide tindoq tulung." Ite je goyo, mbe-mbe andang, pen spring bed, mai ite pedep. Beliau ye ndeq. Taro tindoq bawaq. Kenapa? Agen nedakaqne tindoq ngaduang ilmu. Agen supaya dagane tindoq ngaduang sunah Nabi. Nah, tindoq-tindoq ngenolah para ulama kah angkuna si kangen cinta kepada sunnah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nah, insyaallah lun telanjutang karing empat pertemuan berikutnya insyaallah. Ke angaraq ada ketoanan. Sila. Ah, fadhal. Waalaikumsalam. Ngombe carante. Kire-kire agen mele sopoq dengan ino, ya katakanlah jere gawe si macam-macam ini. Pertama perlu kita ketahui memang hidayah itu Allah yang megang. Minaq dengan berubah ndeq ite. Allah Taala ngubah ngato-ngateang ate ya. Ha, nih, jadi aku itu tugaste badaq. Tugaste nyampeang. Ya ampoqne dalam Al-Quran kan badaqne ite. Apa nganane Allah Taala dalam Al-Quran badaq baginda Rasul, seandaine ye nganane akan hidayahne kun jauqne nganane Allah Taala. Nah, seandaine baginda Nabi lang hidayah beruan tadahang daraq dengan kafir kale. Mele lepuq dokan kita me. Aku kan debo. Nah, ini pertama tau pertama. Nah, ngumbe carante. Nah, carane masya Allah tepat wah keduang dino. Pertama, maapang te ya. Laguq masih nanya nyanyi. Wah, ta maapang, rewel malik. Ngumbe aku tetep maapang abe. Maapang abe. Pertama. Dua, doayang. Gana jadi dengan bagus. Doayang wah. Nah, ndaq ngono. Wah, aku maapang ya Allah. Nek aja nak kolot-kolot sih. Ndaq ngono kak. Leq banget sabar ndaq. Doayang kena bagus. Telu, coba sadiq nasehat lengan dengan lain. Si mungkin dengan denger si iya. Kadang di mohon maaf, araq dengan tele luar biasa. Aku dengan setele-tele araq kadang sai dengan ku ilang. Oh, kemuni araq dengan nu di amal nguit wah. Araq dengan nu model ndah. Maka sampeang nasehat inu coba lengan dengan inu. Kang araq dengan nu, weh. Lepuq dengan sisi mele ngakan nah. Aku mun inu muni sai inu jane dia ni ngembuk. Coba sampeang pesan-pesan kebaikan itu lewat orang itu. Namun tuaq ngeno je, insya Allah selesai wah tugas teh. Karena mele berubah inu ndeq ite lengane. Aku hidayah inu kan lengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka mun toaq gawe ya misalnya maapang te ya, doayang te ya, nasehatin te. Laguq ingat di mun te benasehat kan bagus nasehat no. Laguq araq endah si lebih penting lengan nasehat ino. Apa ino? Carante hi nyadiq dengan nasehat. Ino harus penting ino ndak. Carante no nyadiq dengan nasehat. Kadang araq dengan, kadang nyari dengan nasehat. Mula juru dengan lueq, kau nak kerok dengan. Lu ilah aku tu balung dengan. Apalagi nagin berubah, seleke gin pala dengan nu. Coba carante undangan ning bale, adeq mangan, nemai si sadiq mangan, penguping ngeteh. Sadiq nasehatne bagus, insya Allah tak ngena leq ati, insya Allah. Jadi carante benasehatne bagus lah. Nah, berikutne mare si beruq no, nah lupa apa? Te coba sampaikan nasihat itu melalui orang-orang yang mungkin bau nyentuh ati dengan ini. Nah, karena kadang araq dang, kadang kok telemah. Kadang araq dang, mendek tekutang. Aku noko si, ama si tekutang. Ino coba sampeang nasihat lengan tu. Araq dengan ndeq tekutang keluargane, aku tu araq pokon sai dengan ino jane ne. Nara tadah. Oh, coba sampeang lengan itu. Nah, jadi mun wah ngeno jane be selesai tugas te kan. Jadi mun wah selesai tugas te be karing tendoayang. Tedoang abi. Jadi mun apa mun leq bab dengan caci maki no, adikan ite tecaci maki daripada ite nyaci maki dengan. Jadi mun araq dengan misalnya ngeraosin dengan, adikan ite teraosang daripada ite ngeraosin dengan. Kumbe ite dengan si ngeraosin ite no bayang tahajud ite tindoq-tindoq ite ngorek pahale. Kan demen te no. Ndak kepecu tahajud ya. Laguq mun masih kita nyakitin ite jane ne, ite ngorek pahale. Oh, jadi bab ini demenan adikan ite parane tecaci maki lah daripada ite caci maki dah. Nah, anu kurang lebih. Sekarang balik. Oke, insyaallah deh. Mudah-mudahan jadi nengke empat ini nih mudah bau jana barakati beruq no. Ngadeng-ngadeng amalang. Oh, tindoq ite nengke no. Oh, Mana-mana ada mantau TV, ada mantau TV, no amalang itu kan. Nah, jari amalang adeng-adeng, insyaallah lah. Jari iye langan te agan tetema li hadis Yohanes. Mudah-mudahan araq berkah manfaatne untuk ite kelakuan te. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Terakhir, kita bacakan Fatihah pada pengarang kitab, kedua orang tua kita, selapuq dengan toaq te, selapuq guru-guru te, inaq amaq te, papuq baluq te, anak jari keturunan kita, semua pengurus masjid te, siwah nyumbang berjasa di masjid te, orang-orang kita cintai, orang-orang mencintai kita, orang-orang yang pernah berbuat baik berjasa di ita, orang-orang yang pernah menzalimi ita, kepada ita, keluarga ita, dengan-dengan siniq demen di ita, wa ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. Allah. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam wa ilmuhu atammu wa ajal. Subhanakallahumma wa bihamdika. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.